Untuk dosa-dosa masih setia menonton konten ye kreator atau penjulu ye. Ikolah detik-detik awak naik ke puncak Menara Songket sana, mencari kawasan 1000 rumah gadang dari puncak sana. Mulai awak naik sana. Kuah ka pagai seketik bae naik le kan. Modit tua. Jadi ya janjangnya gua masana baputa-puta awak dinya sana baputa-puta gitu. Nampak sana wah. Yo sasa angok naik katanya sana. Tapi sasa angok kok ndak jadi masalah do sana. Nan jadi masalah masana ndak jadi dapat mencari kawasan 1000 rumah gadang do gitu. Model itu. Jadi di puncak Menara Songket kok lah bako sana wak cari baa modelnya kawasan 1000 rumah gadang sana. Namun sabalun video ko balanjui sana sabalun wak patui video ko dari ateh baa model kawasan 1000 rumah gadang yo. Panjulu ye mohon maaf atau ye kreator mohon maaf karena waktu ndak tapi untuk naik kate do tapi baalai gitu awak la pun mau terlambat tibo wak di siko sana gitu kira wak tibo siko hari dah maghrib sana gitu Jadi untuk mencari kawasan 1000 rumah gadang di puncak Menara Songket go sana lokasi di Morolabuo sana posisi tapeknya di Kota Baru. Jadi suasana hati wak kini membuat konten di tego sana sedang baan namo itu sedang lain rasanya gitu mohon maaf wak benan seketik go sana gitu karena ketika awak membuat video di azan pun tiba sana azan maghrib pun tiba sana gitu tapi naik antah turun baa gitu awak lanjut lah menyelesaikan video na saketik go sana Agi maaf ye kreator sana atau penjulu ye agi maaf ya sana karena membuat konten pada saat koko waktu kurang tapek gitu harap maklum ya sana jadi lanjut lawak ceritanya sana ikolah sana dek menampu janjang antabara anak janjang di tampu tadi itu sana anak takana le do gitu ndak konsen wak rasole gitu tu jambatan merah tu masana jambatan merah namo sana model tu tang aye nya sana tu tang aye tu bacampur sana ado tang bangko namanya ado batang bulantie namanya ado batang lolo namo sana ado yo batang pulake ado lo sungai dare batu bangkai banyak lah namo batang aye sana nak takana ada sana tu nan jambatan simpang limo tu sana gitu tu jale nampak sana. Jadi masuklah awak ke cerita lah sana ke tujuan mau kasih awak ikolah nan kawasan 1000 rumah gadang tu sana pak sana tu sana kalau pergi kasih ko di kawasan 1000 rumah gadang kau sana rumah gadang kau bisa dipakai sana untuk penginapan bisa dipakai lado toiletnya lado kamar mandinya lado AC-nya gitu untuk dun sana nang kapai kamar labuh untuk pai ke kawasan 1000 rumah gadang ko boleh menginap bagai di siko sana jangan came sana pokok piti-piti jangan lupa tu kok menanggung mau piti ndak usah bo piti gak lebih seketik gitu ndak teragak ke beko membeli godok di Morolabuo go gitu membeli apa gai membeli bakwan gitu calik lah di sana tu ndak indah di sana tu yo indah bana ko sana indah bana ko akulah kawasan 1000 rumah gadang sana posisi di Kota Baru Kabupaten Solok Selatan Kecamatan Sungai Pagu gitu okey sana untuk video selanjutnya sana awak ke Waterboom Solok Selatan sana ada ye Manggalaga di sana di sana masak telurnya sana keluar air dari perut bumi itu sana masak telurnya saksikan ya sana